Dod rif y glith fan hyn yng Nghylchoedd y Gwartheg. I ni wedi dod nôl at y Charolais, Ben Williams a Bermeirig. Ben, mae yna safon gwych o Wartheg. Ti wedi cael cyfle i wylio sawl dosbarth erbyn hyn. Mae wedi bod yn wledd. Wedi bod yn wledd werth i gweld. Safon aruthrol, dosbarthau llawn. Mae wedi bod werth i gweld, wedi gwir. A ni lawr i'r glo man fel petai nawr. Prif Bencampwriaeth Gwartheg Charolais. Y fywch yn erbyn y tarw yw i fan hyn ar hyn o bryd yn dyfe? Na ti, tipyn o bwer yn y ddoi wedi ennill i dosbarthau. Pwy eitha hi, gan i weld. Un o'r teirw Charolais gorau wedi gweld yn y sioe ers aml i flwyddyn yn y marni. Mae e'n darw enghraifft arbennig o'r bryd yn dywe. Enghraifft da yn dywe, tipyn o bwer. Wedi dod lawr o Swydd wedi ennill overall champion fan ni. Gan i weld sydd eich heddi nawr. Ac wrth gwrs mae'n bwysig nodi mi fydd pencampwyr bob bryd yn mynd ymlaen i brif Bencampwriaeth y Gwartheg Beef yn hwyrach prynhawn yma. Felly, ond ennill pencampwriaeth y bryd, mae hwnna'n gamp a hanner yn dweud. Camp a hanner a dosbarthau fel mae wedi bod heddi. Mae'r cysadlu brwd wedi bod trwy'r bore. A bleser gweld nhw gyd. Ar fywch wedyn, 3-9-5. Beth yw hanes y fywch yma? Teulu Mitchell wy'n deall, ie? Teulu Mitchell sy'n ei arddangos, bywch o Aberdeen yw i. Mae wedi cael ei ffrynu, byddwn ni'n meddwl, Hairstone Rapunzel. Bywch da, wedi magu llo da, mae'n dangos unan yn dda yn dweud. Mae'n dangos llond i gwedd, llond i chot, war y teg. Yn enghraifft perffaith unwaith eto o'r bryd a mae'r tarw wedyn dangos tipyn o bower yn dweud. Mae fe'n glamp o darw mawr yn dweud. Mae fe yn. Mae e werth i weld. Ond fel ti'n dweud, y fywch yn magu llo da, ni'n gweld y llo fyna y tu cefn a y beirniad yn mynd at ei waith. Odi, David yn edrych ar y tarw nawr. Trwy yn ddwyadl. Mae'r tarw yma, mae rai gweud, yn darw arbennig. Drychau seis ein ni'n... Drychau sy'n seis yn y fe. Ni'n cael syniad yn nawr wrth i ni weld i ben e lan. Mae'r dyn sy'n ei arwen nes i ni'n meddwl o gwmpas y wech trodfedd yn dweud. Mae'n fwy nag e. A rwydd dros y tynnell yn dweud. Ond rwydd, ymhell. Mae hwnna'n... Chilun gwych o'r tarw. Os enillid ar dosbarth yma, dwi'n meddwl bydd e'n berig yn y Bencampwriaeth prynhawn yma. Ti'n credu bydd e, ti'n bod? Bydd e'n gystadlu? David Backer yn mynd ôl at y fywch. Ben, mae rai fi ofyn i ti. So ti'n sgidiau David Backer, le fydde ti'n rhoi y garden goch yma? Fi'n credu Elen i'm y tarw i fan, i wedi gwirth y ti. Mae fe'n... Just beth mae'r bryd yn dangos rili yn dweud. Y stael, y power, mae fe'n dangos unan yn dda. Mae'n gweud llai, mae'r fywch yn y siampl da. Fi'n credu y tarw sy'n cipio i fi heddi, no. Bydd y penderfyniad ddim yn hir. David Backer tu ôl y fywch ac yn mynd ôl at y tarw. Mae eisiau gwneud yn siŵr. Odi, mae wedi mynd trwy'r dosbarthiadau yn chwym heddi a mae wedi gwneud jobyn da ar y teg iddo fe. So mae jyst yn cymeryd bwyll nawr i jyst i wneud i feddwl lan. Tra cael y tarw i sefyll, coes o bob gornel. Dar i drad ar y teg. A mae'n sefyll yn dda. Yn darw mor drwm yn dyfet. Ydy. Dy bwysedd yn dyn nhw. Ond dwi'n asgwr na ddim yn or drwm i weld. Dim or drwm na, mae locomotion mae'n cerdded fydda wedyn. Ydy. Chos mae hwnna falle'n feirniadaeth sydd wedi bod dros y blynyddoedd bod hi'n ambell i... Mae'r bryd wedi gwella, Dyl. Mae'r lloia wedi gwella... Ti'n fywch at hi. Da iawn. Llongyfarchiadau. Arbennig iawn. Sean Mitchell. Hairstone Rapunzel. Llongyfarchiadau. Ie. Overall champion. Llongyfarchiadau mowr iawn. Tipyn o gamp, ti'n bod. Tipyn o gamp, lot o gamp. I ennill Bencampwriaeth y bryd fan hyn. Lot o gamp. War y teg iddyn nhw. Fa'r hapus iawn wedyn ni. A fydda nhw nawr yn mynd mlaen i gystadlu yn Prif Bencampwriaeth Gwartheg Beef nes mlaen prynhawn yma. Llongyfarchiadau iddyn nhw a pob lwc. A Ben, diolch i ti hefyd. Na, diolch o'r ti, bleser. Diolch fawr. Sean, congratulations. Well done. What's that, talcum powder? Aye, talc. Plenty of it. Hey, it was touch and go. It was a close call because that bull is a cracking bull, but it says a lot about the cow you've got. Yeah, she's a tremendous cow, really. She's been to the Highland, the Yorkshire. So, this is my first time at the Welsh as well, so just icing on the cake, really. You'll have to come more often now. Oh, yeah, I'll have to start coming more now. But she's a tremendous cow. What's the story with her? I bought her in Carlisle, it will be 2 years ago in May. I showed her as an in-calf heifer last year, and she was second in the class last year at the Yorkshire. Never got her to the Welsh last year, but I wish I did, but
Then she come back this year and she was second at the Highland, second at Yorkshire, and then come here and You've done it. done it. You've done it. Done it. She's really got the wow factor. Many congratulations and best of luck in the championship later on today. Thank you very much. Thank Well you. done, guys.